Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Matthew 16, verse 13, kutoka pa 17. Verse 18. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say that I, the Son of Man, am?" Okay. Tuzaenda pamono kuti tipesese chamene tifuna kupusana pasiku ya lero. So Yesu anaenda kumalo yena yochedwa Filipi na afunsa ophunzira ake akuti bantu anena kuti ndine yani, bantu panjapa bakamba kuti ndine ndani ine. Tikabwera pano tikafunsa same question yameneyi kuti panja mkachoka apa bantu bakamba kuti Yesu ndani. Pali masazi yambiri yamene bantu bakapereke mayankho. But pasiku ya leo tifuna timve tuone kuti kodi zina mwa izi zamene bamakambapo, zamene bamatiuza, zamene bamayankha zikuti bwanji tikakumaliza mawu. Aenda afika nafunsa funso kuma disciples ngati inu muli pano, ma followers yake kunja uku bakamba kuti ndine ndani, nanga imwe mukuti ndine yani. Tieti pete yango ina popeza vena vamati vena valina sina yamene imachiuliwa pale chapa. So lero nifuna mumakinyeyo mukavamvera vakunena izo muzive kuti ndiye vamozi vavaja. Tiye pa 14. And they said, "Some say thou art John the Baptist." Vena akuti ndiwe John the Baptist. Some Elias. Vena akuti ndiwe Elia. Vena and others Jeremiah. Vena akuti ndiwe Jeremiah. Or one of the prophets. Olo mozi waneneri. Zona dizo. He said unto them, anati kwa hiyo, "But whom say ye that I am?" Nanga inu mukuti ndine ndani. And Simon, pamene hapo msogole. Nanga inu mukuti ndine ndani. So tiye tibwerere pang'ono. Tiye ku Genesis 22. Tuone bantu banja bakuti ndine ndani. Genesis 22 verse 13 to 14. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering in the stead of his son. Yes, 14. And Abraham called the name of the And Abraham called the name of that place Jehovah Jireh, and as it is said to this day, in the mountain of the Lord it shall be seen. Maono kunali malo yamene Abraham anapeleka mwana wake kupili kucha. Apeleka mwana wake kupili Isaac kuti apeleke ngoza pamene Mulungu anamtumira. Atafika kucha anapeza anakoza zonse kulingana na chifu pamene anamuzira kuti akakoze. Ayika mbuni asiliza atenga mwana wake na ika pacha.
na kuuza kutama manja hapa akweza mazo yake kumwamba kupembeza kuli Mulungu kuti zikwanizike zamene atumidwa farasi paka ena anamba mawu musiye mwana tenga nkhosa iyo upange nsembe upaye ndiye m'malo mwana anatenga nkhosa m'malo mwa iwe anatenga nkhosa maye ya chamalo yalina zina yamene palilero bena bakalupembeza zina basiya nkhosa yamene inagwiridwa akuti malo aya anachulidwa zina afuta apanga asiliza ntchito yake iye chamalo yaitaniwa zina kuti ndani Jehova Jireh ndiye malo yaja zina ya malo bati mkachoka kunja Yesu akafunza bena kunja kuti chani akuti awaita na kuti ndani baita na zina ya malo ize divorce ija balifunzo ina mbele ya funzo okenanga inu kuti ndine yani kuyaka kwaine zakamba kuti iwe ndiwe kosa ija inagwiridwa chimabombo kuchitamba muja wai kuipwa kosa kuchitamba muja ndimo mbondo yaje kutandamuza kuti wamene abwera kosa amene ibwera zafunika ya gwiridwa yapachikidwa pa mtanda chichamba chita ni mtanda wamene sonyeza cha mtengo chicha chamene azapachikidwapo akapachikidwa azafera inu ize dia inu kufa imfa iye ijana so Yesu kuchichana akuferani malo mwainu bati bena wakafunzibwa sibaziba kuti bebe yafuko kana kuti tikuziba ndiwe ndani we ukatifunza so tikuza kuti ndiwe kosa ijana ndiwe kakosa kacha kabirika na mpera ndiposa kana kulipa ndi mabondo yake ndiye iwe wametiona pacha bati wena sibakaona waona chani waona malo na pepeza malo apitiliza Jehova Jireh waika na mpempero so mwenda kuti so tukafunza yalipo yena mazina si asilira hapa nifuna tiapasule kuti tipesese kuirutozi Exodus 17 verse 15 pali ina zina amene mama akamba makachisi yosi anasiyana misasa zao za mene wanaumba uko zili zao kupeza ukawafunza kuti chiphunziso ni chatu petu ya chechi yatu petu wanaika mona pempero yao mkati mwa mene uko 12 Exodus 17 verse 15 And Moses built an altar. Moses anapanga altar And called the name of it Jehovah. Ashaita na malo ya altar ija Jehova Nisi. Leo watu timambera kunja uko bapasa izina upasa Mulungu ya Mulungu imale mbedwa chamei kapitoleta Jehova full stop ulibe zina mzoikira ili na kasane Mungu si yake si ya Mulungu ili na zina kenda koko kapo yani ati anapanga altar Moses na icha zina altar ija Jehova Nisi kuja ukumandiwa kuti bwanji akuti Jehova Nisi timuuza kaidi samelewena bakamba kuja kazi ni malo kazi ni altar ni zina ya vintu pamene wa Moses analupanga bateka kuti ndiye Mulungu ukabauza without verse chizaoneka chofuta chapwino abanda mwafika bati zina za kupita kumene muzazi mverako kusogolo so auta amene Moses anapanga anaita zina Jehova Nisi tilina hii na zina amene makachisi ubale pize nayo na mpempero epezeka bena nakwera kwanga kunyumba naselesa ameneyi bati nango yanga nakuto sazi wapamene atiaka izakuwa na nthawi izapasula kuti aziwe ina ikuti bwanji che Judges 6 verse 24 zina hiyo baisebenzesa na yeye maniki makachisi so Yesu akatifunza timu yaka kuti bena kuti Jehova Jireh bena kuti Jehova Nisi nanga uyu Gideon akuti bwanji na yeye Then Gideon built an altar there unto the Lord and called it Jehovah Shalom.
unto this day it is yet in opera of the Abiezrites. So Gideon naenzo anapanga auta amene anapanga Gideon anaicha zina kuti Jehova Shalom. Yesu akatifunza bakuti panja hapa akuti Jehova Shalom. Sibazi bakuti ni auta amene anapanga Gideon. Ndiye amene bapembeza. Nalero so bali peace. Tuze Yesu atipaye afunza kuti aziwe nangayimwe ukuti ndinendani. Pakuti anzanu panja hapa akuti Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Jireh. Nangayinu ukuti ndine yani. Ise tikuti ndiweka kosa kanja. Kana kuliwa timapondo yake mchichama muja. Kutendeuza kuti ndiwe mkosa wamenuza kwela kupachikidwa pa mtanda kutifera ise mwana uja Isaac nifika ya ise ni mbali ya melezo tilangiza kuti inu siku zafa inegeza kuferani. So iwe tikaya kapafunso iyo ya kuti Matthew 14 verse 16 verse yake ya 40 tianga kuti tikuziva ndiye uja unakwira panja kakosa. That's why John pamene anakwera ngena chambe wakwera ubatizo analangiza upuzira baki mwamuona kosa ya kwera wali ukamba muntu kuti kosa kazi ni wamene anali mulupili kuja akwera kuzabafera bantu bake maroma iwo kujenga zobaba. Tentipitirize ku Matthew 16 verse 15. Go back to Matthew 16 verse 14. And they said some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. Yes. He said unto them, but whom say ye that I am? Nanga ino kuti ndine popeza anzalu alina mazina osi anasiyana. Wena kuti ndiwe John the Baptist. Wenanso akuti ndiwe Isaiah. Wenanso akuti ndiwe Jeremiah kapena umozi walele ibacha. Nanga ino kuti ndine. And Simon Peter answered and said, thou art the Christ, the Son of the living God. Yes. And Jesus answered and said unto him, blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. Yes. So much Simon Peter anayaka yangu afuta afunziwa yangu afuta abeza funzo anayaka correct. Bata kuporomuza kuti sisi na akidwe mwamutupi kapena mwagazi but tati alikumwamba ndiye akupasa information kuti ulake mokwanira. So kuti tiyambe mokwana tifunika chabe information nchifukwa chake tikagenda mubuku ngakhale mu Old Testament tikavumbuluziwa timpeza kuti ndiye uyu. Sindiwe weka walengeza kuti uvumbuluzidwe icho chivumbuluzike kwa iwe ni yimbe afuna kuti uchipeze ndiponso chipilizane naye uone kuti kanzi ichi Mulungu alimuze ndiye ichi. So John Peter anauziwa kuti ayambe funzo mwamenera lufaniki. Tiende mu 1 Corinthians 1 Corinthians 10 verse 1. Moreover, brethren, I would not that ye should be ignorant. Yes. How that all our fathers were under the cloud, and all passed through the sea, and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea. All right. So, Mulungu afuna kuti chisankhale kocho bisika kwa inu. Mufunikira kuziva
ndiponso kuli chisanzo chamene analupereka kuti makolo bathu akale banaluyenda mutambo wakoka so beni banatauka pamanzi chinaluchitika ni chani afunika muziwika eve kuti bamuziwe kuti bakafunziwa anali nyimbo kuti ndine yani basaipeza yako anali nawo hapa tiende kwa Exodus okay continue verse 3. Verse 3. Yes. All ate the same spiritual food. Yes. And did all drink the same spiritual drink. Yes. For they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. Ona aba bantu barali mu kipululu wilderness baenda pamene banatauka zona ati anali nabo because kamutambo kanaluwako usiku abachita kaiti batauka pamanzi simbo ya baptism after baptizira baenda batauka pamanzi then baenda kuti tifuni kutauka to the other side but bali mukati mu chipululu kuja akuti banadya zakudya chakudya banadya spiritual food ni zonati chakudya banadya mana kuseni mana muzuva mana mazulo ni chani icho ati mukate banali kulalikiridwa pamene bali kuyenda mu chipululu sana alembe Moses kulalikira kutenga wa Yesu Kristo because ni shadow hii mana fupi pamene banali kudya ni mana icha ni shadow ya chani ya tupu ya Yesu Kristo yani mau ya Yesu Kristo unalikupya kuseni muzuwa masuko bakubali kuyenda bamba njota ina Moses satifuta pamposi payuma tete tishitire ukoni zamana mabuku ya John 6 verse 30 John 6 31 to 33. Our fathers did eat manna in the desert. Atatatu kupila kuti zonati banati amana mchipululu kuja. Yes. As it is written, mwamene tizisome mbele. Yes. He gave them bread from heaven to eat. Then he said unto them, yes. Verily, verily, I say unto you, Moses gave you not that bread from heaven, yes. but my Father gives you the true bread from heaven. For the bread of God is he which comes down from heaven and gives life unto the world. Yes. So bona zona tibanali kudya ndipozo vetu akapota atete atu anatipasa mkate kuchokera kumwamba. Then Yesu anakuweza kwambia asitate bantu sana ndi mkate kuchokera kumwamba koma inu because in general shadow yazimene zaprochitika pamene Eva asapweza. So akuuza kuti mkate ni uyu amene tate alete ajuja mkate uchedwa hii. That means yebe ndiye mkate. So pamene banali kuyenda bacha bakudya mana kansi litupia Yesu Kristo kansi ndiye mau ya Yesu Kristo baba fitinga pamene bali kuyenda bakudya pamene bali kuyenda mpaka na batauke but kinopezeka nchakuti pamene bali kuyenda zili kuchitika bakumva njota kaizunga ziko kudya kusamwa pamene ukudya ufunika wakomako. And did all drink the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. So uyu mwana unaluwakolondola kansi uyu mwana unaluwakoka kuti mafunikira bamwe kuchokera ku mwala umenewe ni mwana wa bwanji wamene zichokukongerera uyu mwala atunali Christ. So tiende kwa Exodus 17 verse 6 tuone. Behold, I will stand before
before thee there upon the rock in Horeb, and thou shalt smite the rock, and there shall come water out of it, that the people may drink. And Moses did so in the sight of elders of Israel. So Moses utamwala after watandaula, no tipera njota, no tifunika kumwa, tipase manzi. Moses anawapera instruction nakupasa, uyende ukauchaye mwala uyu, bena mwala ufunika chosa manzi, ukachosa manzi mwala bazamu abantu banga. Moses anachita kulingana ndi mwamene anatukitwira pamaso pama elders akulu anamulondola amene bacha. Sinali bwanji kuti bamwe manzi aya. Explain uli Numbers 20 verse 11. And Moses lifted up his hand, and with his rod he smote the rock twice, and the water came out abundantly, and the congregation drank, and their beasts also. Okay. So that Moses anakongereza batakutana uchaya kabili mwala. Then manzi anachoka kamochukira. Then banamu amanzi. Baba amanzi pamoja zimeto zao zonse. Banamu amanzi. So katika akafunza Yesu kuti nanga inu kuti ndine yani. Kuyamba watu baanza zienda tia pesa mkati. Because Yesu ndiye chimwala chicha. Utamwala uchosa manzi ni Yesu Kristo. Pamene tikuyenda so tikumva mawu yake, tikumwa manzi, tipera zaiye, tikudya mkate. Anamuyenda mchipululu analikira Moses day after day. Bakumvera utenga unalikiridwa. Bata mtanda ulamanzi amanzi mwala watipasa tamwa. Bati tikafunziwa kuti nanga inu kuti ndine watuta ni mwala uja wamenona tipasa manzi. Ni nkosa ija inatipera pa mtanda. Tipera upino because pa ndawu ino tena likira zaiye mwala uja. Tena likira zaiye nkosa uja. Tilipeta uja because timpeza kuti atikomperera. Instead is that ikope mwala, epe mwala ndiye anatikoka. Simuona kuti iye ndiye anatikoka kutoka kumwamba kutipirira pala. Azileta pala. Chamina aziletera jakuta bafunika mazimu amanzi. Pamene wali mkati isimuno mazimu amanzi. Sibafuniko chiko yako amanzi hapa. Chana ni shato ya kuti mwana ufuniko wakoka ndiposa unatikoka. Ndiposa pasikana lozo tikumwa pamene tikulalikira utenga. Because manzi haya ndiyo utenga wake. Mukate ndiye tupilati ndiyo utenga wake. Wamene siku ndisifunika kugawana. Bati wena wamene sibambesesa wanaika mazina yena mukati. Ekonezi wakamba kupempera kulingana na mazina yamene washanga mukati. Waona kuti sichitika muli wewe. Ukapeza mpita na sote kusokolele zilipwaji ukuvichitika. Bati watamanda auta yamene Gideon anaupa. Jehova Shama ni Gideon anaupa. Ndiye amene wali nayo peace. Zipo itamangira pena. Bati pali vuto nipakuti wafunika kumvesesa. Kapena olalikira kwamene balalikirwa. Sibaliko. That's why kubi aro materi. Ukaenda kwa mwamba pajanga makoti. Ngati kulipe olalikira. Asalalikira. Asambera chani ujawovela. Ngati sana tulipe olalikira. Naye asalalikira chani. Kupeza naye sana tulipe. So kungala chape kugabana poison throughout. So koma yukapwera wawayangala kuto Mulungu watipumuluzira chisiki sichi kuti tizive mwala uja, kuti tizive ngosa ija. Olo tikafuziwa tikamba kuto ngosa iyi ndiye uyu Yesu umboni uli mavesi iyi na iyi muntu asatengapo chimozi. Ni chifukwa chake nauzifunza siku ya pambuyo hapa. Bana usamanda tambile bana wangwalisa 100 years wangona hapa. Fuso ina pera mtu kuangalia kuti macha agona hapa akala 100 years. Anamuziva karibe kuyenda. Ngatsana muzive palipe chilipo.
nisiposipozi notokalapo chintu pasekonza aenda. So ukaleka umuziva ukali apa ndichofutisa saka zingachuluke patika sikuziva chipeta tauzo saka soneka zambiri unamuziva. Because book ya John 17 verse 3 ikamba kuti moyo wa Satani uyu musiveni uyu anabwera pasiko lapasi. So timuziva bwanji pa people of grace, timuziva bwanji kuti pamene timaphunzitsana vikwira tisunga chiphunzitso chathu chiyendera pati kuti mumvesesa tikamba kulalikira uthenga. Takati sizimveka apa ukagona kulipeni vesi kuti ukaperere futi tienthawi yomvesesa uthenga kuti ukafunziwa ukatauka kuti umuziva bwanji iwe kuti ndine ndani. Pamene unali kuziko unalukamba kuti ndine naiwe unali pa grupu ya bantu bene Jehova shaine bene Jehova nisi olo bwanji. That's why Yesu Kristo anawamasulira ma disciples. That's why anabaleta pamozi na kuwamasulira kuti bazibe pendo vumbuluzira kuli umozi nalero pano zapeza machechi nyambi bati chifumbuluso chaeve chipwera chepa chechi imozi chechi yake sina mbili chechi yake imapeza chifumbuluso kuchokera kuli mwine wa chikachisi. That's why it is the founder wa 29 ni iye mwini wa chechi tadiama tipasanso chifumbuluso cha mauyaki. So but how we know yamene tikali ndi moyo pamene tikali popatukana tupi ndi mzimu pamene upelera pamene unachokera kuli iye mwini tifunika tamuziva tienthawi yomuziva. But pali mvuto ni pamozi ngati kulibe okuzibisa uzamuziva bwanji ndiponso okuzibisa wamene uyo azipanga kuti nokuzibisa sana pasibe kuti akuzibise ndiye pakala mvuto. Timuyamike Mulungu popeza amatipasa kuvumbulusa pamene akuzama akatiletera tamuziva tavumbuluzira chisisi chopasika takawala. Uku ni kufunga kwa mwine wake wena azabasunga mtima mpaka na kufa kwao. Bati chabwino ni chakuti tichitiwa chifundo kuti atipase chifunguzo ndiposo chifunguruze tisaziyangana kuchepa kwa mene tikipo chikulu chilipe nazo chito chifuka chato kwa Jehovah's Witness bali all over the world. But sila muziva wakafunziwa funzoni baada kuti ndiweka chaka Mulungu kangono John 1 verse 1 kaiwe barapanga na yao verse na kukachepesi ndiweka chaka Mulungu kangono sibasi kuti ndio unali mwana utoka unaleta manzi mwana unaleta uteka kwa isi Yesu Kristo wakuchepesa kupanga kama Mulungu kangono hili mkayangana ni chikulu cha chikulu chienda zocha wesa msiba katika Mulungu kangono afurukuza ndine uyu Pita wakala kula suna la kule kuchokera kutupi kapena kukazi kwa machotokera kumwamba kuliye mwini kama kutitia makama zofunikira watu wake akutikabira pasiku yale na kutishita chale kuti nanga ino kuti ndine yani ndiposo sitiza welegera apa Pastor Simandanga kwera alalikira wame Posto Wisdom akakwera alalikira wame Brother Emmanuel akakwera alalikira wame sitiza toka munai because tumuziva kuti iye TAF na tokopira verse hii na kusenya pamena yamba Deuteronomy 32 verse 39 yamenika pakuti iye ndiye Mulungu palibe wina Mulungu ama paya wamene uko
amachiyisa wamenewo, amapasa moyo wamenewo, amatwalika wamenewo. Kwatu kukutamani because timuziva kuti ndiye ntchito zake ndicho amene afa. So ife tikakhala pamodzi tilalikira sayevi sikudakawa kuti ndi bwanji. Yeah. Tiyangane John 7 verse 37. Popeza iye ndiye mwana uja wamene munatipasa manzi. In the last day, that great day of the feast, yes, Jesus stood and cried, saying, if any man thirst, let him come unto me and drink. He that believes in me, on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. Wamene ambaluzu apwere kwa ine manzi yaliko. Tikamachota akuti tiyende kwa eve manzi yaliko. Because manzi haya ni living water. Bena mwanangu njosora kwa chapezina ya kuti living water na kukapasa kachisi ya mene waendamu. Batu kawane zili mkati sisi pilizana na manzi ya sisi pilizana na wamene apasa manzi ya. So tikamachota akuti ngati pali winaye aliyeze wambaluzu apwere mpase komanzi haya. Ndipo manzi haya ni wamuli haya. Ukamwa zumbera jota. Kurupe kumvasuluzu ni wamuli haya. Jesus ndiye mwana wa manzi. Jesus ndiye kosaita inalimu pachiyambi pamene Abraham anapeza. Jesus ndiye Mulungu. Wena soba ziba mambesesa kwinobwino kuti Yesu ndiye Mulungu pamakana kushushana. Sitikamba zatupi amene uona panja pa Yesu. Ngati munthu wavala jacket, Yesu akuti ukaona ine waona Tate. Zabene ine ndichita ndiye zabene Tate achita. Tate akachita ndiye zabene uonera mwana achita. Hata kauza chani jacket singaende ngati tupi siyenda izabalayo wachabiso. So eve Tate anabaliwa ali mukati. So zamene azachita ndiye zamene mwana achita. Ndipo tatimati mwana wamene muona kulingana na Isaiah 9 verse 6. Pamene anapasa mazina yonse pataka kutikie zina. Palazi mpeza everlasting Father, Prince of Peace, ndiye zina yake. Because pamwaka mpeza utikie mwana futi. So mwana uja wamene wabaona wamene wakuti mwana ndiye Tate. Yes, mwana ndiye Tate. Pati muzimu uli mwana wamene usita operate muli mwana ndiye Tate wamene uli muzimu. Because John 4 verse 24 kama kuti muzimu ndiye Mungu. So tikati Yesu ndiye Tate, timata kauza kuti muzimu uli mwa mwana ndiye Tate. Because zamene mwana yenze kuchita ndiye zamene Tate achita kupitira muli mwana. Ndiye pamene timakana kuti vamene vapembedza kuti Hail Mary Mother of God ni mai watu chape yamene mzimu unangenamo. Mulungu sanga padwe sasa kapadwapo sasa kulapo. But Yesu mweze muona akula. Yesu anapadwa munamuona. Mwana anakula munamuona. But mzimu sukula supadwa. Ungena mochapi akuchita operate ukasitsa ntchito yake uenda. Ndiye pamene muona kuti amwalira apunda na kunda pamtanda mwadisina chileka ine kuonesa kuti papatukana Tate na mwana. So timuziva ni chifukwa chake tima mutamani, chifukwa chake timu ya mikira tau ndi tau popeza ndiye meka Mungu. So Judy atiuza
Jude 1 verse 5. Jude verse 5. I will therefore put you in remembrance, though ye once knew this, how that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not. Yes. Balali kuyenda mchipululu, bali chipululu chokwa na bwino. Katuza zwa palimena pamele paja, bachoyi na chabi. Baindira pamozi, koma kukulupilira kulipe. Aba ndiesa spirit of fruit. Bakuluma manzi pamozi. Kazi kukulupilira kulipe. Bakamba kuyenda nao, olonga kuti ndiye masiku yano. Bambiri bachula zina ya Yesu. Bakwira Bible babelenga. Bati kukulupilira kulipe. Then anafika pachimaliziro. After watauka anawaondoka babelesi banakulupilira. Chipunziso ichi chilipalize lero. Pamene tienda ngati zitiza kulupilira tizasala. Chiwonongeko chipwera. Because zinachitika zija kuti tipunzirire koise. So pamene tipunzirirapo sitifuniko ibala zamene zachitika kusogolo. That's why nakamba kuti zaka zilibe pindu zogara pazikola pasi. Koma kukulupilira. Munakulupilira. Ngati simunakulupilira ndiye nthawi yokulupilira. Put also near and faith comes by hearing, and by hearing by the word of God. But remember, ya Mungu wasakulupilira panji. Tizakala muchechi 40 years. Sisi wakuti Mungu ni ndani. Because simana nikila mau ya Mungu. But ingati mau ya lipo, that means kukulupilira kuzambo mukafukule. Because mau ya sabu masulia. Kutuziwe kukulupilira zamene ukumva. Sisi kwera chape without kumvera. Ufunika wao. Wina alalikira wamvera. Ukamvera ndiye pamene kupera kukulupilira. But Moses analulalikira. Sana lebe kuzitiuza pukuti. Kuseni mana. Musuba mana. Mbazukwe mana. But simana kulupilire. Bafuna chai. That's why we ask Moses anakamba kuti. Ngati simu kulupilira zamene ine nikunena, nibwino kukulupilira zamene wamene abwera azanena zonse. Kamba kakuti anaona kuti chikulu chikunikonga, nikulalikira mau, musuwa usiku chani, pati palimena hapa, wamene sibaki, sibakulupilira. Mati kapena akabwera wamene abwera mumbuyo mwana bakamvere na kuchoka. Mukaona Mungu mai kwa Yesu pamene bachita invite kwenda kukwati na hemba nacho za same mawa wasila wasila bado kuna chipekwaji iwe naye netashwa invite tonze nsebalendo batuluza timo wasila ntau yanga ikalibe kukwana palasi paka ina mzimaya aona kutaka yango iliko strange ni bwino ichokevu zonse zamena zangu uzadi huyu nimumverele kwenze kuchoka hapo. So huku ichichenjeze bachimalizio kacha vamene simana kulupilire anawaondoka na ise pameti kuyenda mukati mukachisi muno msimo na pansi timkale nao mai ya kukubwira kuti nthawi zina ndizaenda ero siku sizivika amene uyenda chamene ufunika uziwa chakuti mau timagawana every Sunday every day pamene wafuna kuti ugere pa platform yathu kuzayapeza mau chilikuwa iwe kuverengapo pamene tunamvesese wafunsa kuti ukhulupirire nokumvesesa zamene ukuona. Pasiku ya lero
akabwereranso ku Matthews tibereke futi tivale utenga wasikia Matthews 16 verse 13. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, Yes. he asked his disciples, saying, Yes. Whom do men say that I, the Son of Man, am? Anawafunza after abawuchika ma disciples abapeza bantu bakutitide yani. And they said, some say that thou art John the Baptist, Bena kutitiwe John the Baptist, some Elias, bena Elias, and others Jeremiah, bena Jeremiah, or one of the prophets. kapena umozi waneneni. He said unto them, But whom say ye that I am? Nanga ino mkutitide yani. And Jesus said, and Peter, Simon Peter, answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. Yes. So Peter abasiwa yako yokwana tima pasama yako yokwana kama kakuti Mungu watifungulusina. So utenga wasikia leo chapa mtu chake chikuti babu iwe ufitidea usoja stiye na kutani stiye topi ya sikali isivya familia siko kwa